Aha, oga. I don finish. So you don finish? My chairman, I don finish o. Yeah. See, I wan see all this block now. How many block you break? No, no, only one block break o. Only one. Only one? Yes, only one. Only one I break. Okay. Na to give me money, I remain. They never show you say you be mumu. I gotta bring money now. 70 years old man. Bring money. Ah, which one be? Take this one. What happen now? Which one be? He shock you. Why they give me 500 naira? They see the block wey I carry now. Why you? You even got to say I give you 500 naira. Okay. Na 500 naira they carry block for the outside. See, five na 10 naira for outside. The earlier we realize this, 500 naira. You even got to say I give you 500 naira. The earlier every one of you realize this, the better it will be for us. All this block, 500 naira. And Nigeria is no, oga, no, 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 oga, which one? Oh, give me, which one 500 naira? Aha, Aman. Na you I dey find o. See this phone, abeg. I no get time. I wan sell am. Chai! You wan sell this phone? I wan sell am. This phone no neat again o. Oga, this thing dey okay. Ah, see am now, e don break, break for here. Okay. Give me money. Forget all this long story now. I need money. Give me money. You want to please others and displease yourself. 50. Ha, for this January. And they never leave you. Oga, bring money now. Forget this. How much you dey sell this phone for market? Ah, no problem now. I know say you need money, but no problem. I know this one now. That phone wey dey save today, they give me 1,000. I don't understand you. If you no go sell, I dey go. Oh, give me, bring money now. Ah. I know say I dey broke. Oh, bring money now. You no go sell? Bring money now. I give you back. Hold on, I no go carry back go go. Wetin I go? Ah, na e go be now. Na 1,000 wan buy am. Hey! Hey! Jesus Christ! Tear gas. Hope another day. No, na me fuck up.